Halo Rek, salam engineer muda. Selamat datang di channel KMHE 2019. Saya Wildan Ahmad Ghazali dan rekan saya Jessica Windakarta. Nah, sekarang kita mau bahas apa nih? Oke, kali ini kita akan membahas tentang hal dan tips penting untuk peserta KMHE 2019. Nah, daripada penasaran, langsung saja kita ke pembahasan. Pos 9, penerangan dan klakson. Khusus untuk kendaraan urban konsep, Sistem yang akan dideteksi meliputi 2 lampu utama bagian depannya berwarna putih, 2 lampu tanda belok bagian depan dan belakangnya berwarna kuning, 2 lampu rem dan 2 lampu utama berwarna merah bagian belakang, serta fungsi lampu hazard. dan untuk semua jenis kendaraan wajib memiliki klakson stereo dengan minimal 85 desibel. Selain itu, kebisingan engine yang diperbolehkan adalah sebesar 85 desibel. Sampai jumpa di tips terakhir. Semangat!